Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Tahniah lah, apalah. Kau datang negara orang, buat cara menumpang lah. Jangan kau buat macam kau tuan rumah. Orang Malaysia itu dari kecil sudah dididik atau diajarkan untuk disiplin. Nih, pelepoh nih. GrabFood, OKU, buat penghantaran makanan. Sikit ada untuk abang. Allah. Kagum saya dengan semangat dan kecekalan anak warga kita. Oh, halo, hai teman-teman semuanya, apa kabar kalian? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Semoga Sari doakan kalian senantiasa sehat, dipermudahkan segala urusannya. Oke, dan di Malaysia ini ada banyak juga pekerja asing kan. Biasanya mereka-mereka ini kerja sebagai buruh, ada juga maid, ada juga kerja kilang ya kan. Dan kalau di Malaysia ini dikategorikan menjadi 3D ya, 3D, macam pekerja dirty, difficult, and dangerous. Di video kali ini ada seorang wanita yang mengatakan katanya orang Malaysia itu pilih-pilih kerja gitu ya. Dan ada satu lelaki warga negara Malaysia buka suara perihal ini. Kalau ada pekerjaan lebih baik, banyak pilihan, mestilah kita memilih ya kan. Mungkin kita mau bekerja itu sedangkan ada lagi yang lebih baik. Betul kan? Gue seakan-akan orang asing yang berkata macam itu anggap remeh pula kepada orang-orang Malaysia. Kita orang asing, kalau orang Malaysia seandainya boleh lakukan semuanya itu pekerjaan, di negara asal tak ada kerja macam itu, sepatutnya kena bersyukur. Oke teman, sebelum kita bahas lebih lanjut, jom kita tengok dulu video ini. Orang sini tak ada warga asing nak jadi apa? Semua longkang-longkang terbengkalai, kelapa sawit terbengkalai. Nak ke kerja panas? Ngada-ngada, tahniah lah, apalah. Hei. Kalau tak ada warga asing pun kita orang boleh hidup lah. Ingatlah, korang tu diambil dalam negara ni sebab syarikat nak bayar murah. Kalau korang tak ada pun berlambak lah orang Melayu yang boleh kerja ladang sawit. Berlambak lah orang Melayu yang kuat longkang apa. Habis yang kerja kutip sampah setiap hari tu siapa? Orang Melayu mat. Yang kerja alang flora tu. Bukan semua warga asing. Kebanyakannya orang Melayu, warga negara. Kau datang negara orang, buat cara menumpang lah. Jangan kau buat macam kau tuan rumah. Contoh, aku datang rumah kau, tiba-tiba aku duduk tengok TV, aku makan. Aku tak payah bagi salam, aku masuk macam tu je rumah kau. Agak-agak apa yang kau akan buat dekat aku? Kalau aku buat macam tu, confirm kau akan halau aku, betul tak? Betul. Sama lah macam bila kau masuk negara aku, kau tak ikut undang-undang, kau tak ada permit, kau tak ada pasport. Memang patut diambil tindakan lah. Masuk negara orang, ikut undang-undang. Macam aku pergi negara kau, aku boleh ikut undang-undang. Apa pasal kau tak boleh ikut undang-undang negara aku? Tak adil lah macam tu. Konon-konon nak cakap warga negara tak boleh kerja berat konon. Lawak lah kau ni, lawak. Nah kan sudah kena sound dengan warga negara Malaysia langsung. Sebenarnya ya teman-teman, Sari lihat orang-orang di Malaysia ni tak apapun, kita orang asing di sini boleh bekerja di negara mereka asalkan ikut undang-undang. Kepada orang-orang yang macam buat suka-suka mereka, macam berniaga tak ada buat lesen, kerja di sini tak ada surat-surat lengkap. Orang Malaysia di sini sebenarnya sudah sangat baik ya teman-teman. Mempersilahkan kita boleh bekerja di sini. Asal kita macam tadi yang dikatakan abang itu tadi, lah kita macam cara kita menumpang ya kan. Ini malah mengatakan yang bukan-bukan pula. Katanya memilih pekerjaan. Kalau mereka boleh kerjakan itu semua, tak adalah pekerja asing di sini. Dia orang tinggal dekat sini bayar banyak mah. Mana bayar banyak? Masa nak datang sini je bayar banyak. Nak buat pasport apa. Masa nak datang Malaysia je bayar banyak. Masa duduk Malaysia, dia orang mana buat keluar duit sangat. Tinggal dekat hostel, makan pun ramai-ramai. Bukan kata macam orang Malaysia. Orang Malaysia ni yang ada keluarga, yang ada tanggungjawab. Betul. Rumah sewa, cukai perniagaan, zakat. Siapa yang lagi banyak membayar? Warga asing ke warga negara yang banyak membayar? Dia orang cukup bulan boleh gaji, separuh hantar pergi kampung, separuh simpan buat belanja.
Jangan compare lah orang warga asing dengan warga negara. Warga negara lain. Dia tinggal dekat dalam sini. Ni memang negara dia. Dia ada keluarga, cukai, sewa rumah, loan kereta, loan hutang belajar. Lain pada warga asing. Warga asing datang Malaysia apa je? Masa nak datang tu je bayar mahal untuk pasport apa, permit kerja apa. Bila dah duduk dalam Malaysia, dapat gaji, dia orang lah yang paling untung. Dia orang tak banyak bayar. Separuh gaji hantar pergi kampung, separuh lagi simpan buat belanja. Jadi siapa yang paling banyak membayar dalam negara ni? Warga asing ke atau warga negara? Fikir. Setuju. Dia orang datang sini pun sorang-sorang, duduk hostel. Hostel pun bayar sewa, tong-tong duit. Macam kita ni bayar sewa rumah sorang-sorang. Lain, bil api elektrik lagi. Itu kau tak nak cakap pula. Bil api elektrik, sewa rumah, loan bank, loan hutang belajar, loan kereta. Apa lagi? Zakat. Banyak benda nak kena bayar. Kau jangan compare lah dengan warga asing. Warga asing masa nak datang sini dia bayar mahal. Teman-teman, nah itulah bedanya ya. Tidak boleh kita samakan. Kalau orang Malaysia di sini banyak yang kena dibayarnya. Jadi itu juga mereka diharuskan memilih kerja yang pendapatannya itu tinggi ya kan. Karena banyak juga yang mau dibayarnya, insuren lagi ya kan. Kalau anaknya 2, insuren anak, bini juga, ada bayaran yang lain-lainnya lagi ya kan. Bayar rumah, bayar apa lagi teman-teman. Sudah antara balik kampung. Jadi tak sama ya. Itu ya, bukan orang Malaysia tak mau kerja macam kerja panas. Banyak kerja di panas. Tapi kerja panas itu macam kerja kontrak. Dia yang taukenya ataupun dia yang macam yang kepalanya di atas ya. Tadi itu tanggapan daripada orang Malaysia kan. Nah sekarang tanggapan daripada orang Indonesia. Oke, seperti apa? Jom. Angkatnya ke sekolah itu mereka itu awal masih gelap. Jadi menurut saya orang Malaysia itu dari kecil sudah dididik atau diajarkan untuk tidak malas atau disiplin. Jadi diajarkan untuk disiplin waktu itu teman-teman. Setelah itu teman saya ada yang tanya, bukan masalah sekolah atau apa mas, jadi masalah apa? Dia cakap atau bilang masalah kerja. Banyak orang bilang orang Malaysia itu di tempat-tempat kerja itu sepertinya nggak ada atau nggak ada yang ikut bekerja. Saya tanya, emang kerja apa? Ya seperti kerja di project itu mas. Ya kalau di project misalkan orang Melayu, orang Malaysia nggak ada yang pasang batu, atau orang yang kerja besi atau kerja konkret atau ngecor, ya pantas menurut saya kalau nggak ada. Karena apa? Pendidikan mereka itu levelnya sudah tinggi teman-teman. Jadi semacam nggak level kalau kerja pasang batu kah, bikin simen kah, ngecor konkret, kerja besi, itu nggak level karena pendidikan mereka itu tinggi. Selain itu kita bekerja di Malaysia sini, itu kan orang Melayu atau orang Malaysia itu kan tuan rumah atau bos. Karena apa? Karena kita kerja di sini kan mencari atau mendapatkan gaji dengan uang ringgit. Uang ringgit itu yang punya siapa? Yang punya kan orang Malaysia, orang Melayu, yang punya negara Malaysia. Jadi mereka itu bos, mereka itu yang menggaji kita. Jadi yang kerja harus kita. Itu kalau pekerjaan sorry ya, itu pekerjaan semacam kasar sedikit lah, bekerja di project. Hanya juga ada mempunyai pendidikan ya teman-teman. Tak mungkin lah ya mereka university mau kerja macam buruh gitu. Maaf ya teman-teman, mereka sesuaikan juga pendidikan mereka dengan kerja yang dia dapat ya. Bukan mereka tak mau kerja panas. Ada banyak juga yang boleh kerja panas macam rider Food Panda, Grab Car, ada juga Grab Food ya, dan macam-macam lainnya juga. Ada juga yang kerja kontrak pun ada juga, tapi mereka bukan macam
buruh kasar macam kita orang pekerja asing gitu. Nah, di sini yang Sari lihat ya, walaupun daripada kecil-kecil umur 15, 16 macam cuti sekolah, Sari lihat banyak juga yang kerja-kerja sikit, bantu ibu bapa dekat kedai mereka ya. Di kedai makan, Sari lihat macam itu tahu. Dah diajari juga dari kecil untuk rajin membantu orang tua dalam bekerja juga. Di sini juga kalian boleh lihat yang maaf ya, OKU juga ramai yang bekerja. Mana ada mereka duduk-duduk dekat rumah. Yang sudah tua-tua juga, makcik-makcik Sari lihat pagi-pagi ya teman-teman dekat rumah ini Sari ya. Makcik itu sudah tua, pagi-pagi dia semangat jual nasi lemak, berniaga. Nah, ini pun orang-orang asing yang datang ke Malaysia ini pun bukan sebab mereka rajin, sebab terpaksanya kan. Kalau mereka ada pilihan lain juga di kampung kerja lebih best, mesti mereka tak mau datang ke sini. Ini disebabkan karena tidak ada pilihan ya kan. Salah karena di negara sendiri kita itu macam di Indonesia tak ada peluang pekerjaan. Jadi gitu ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Kerja GrabFood OKU buat penghantaran makanan menggunakan kerusi roda. Nama wanita hebat ni namanya Sumayyah. Ada masalah kesihatan tidak menghalang untuk beliau mencari rezeki. Tanpa kaki dan tangan, Khairi sara keluarga. Tanpa tangan dan tanpa kaki, masih berniaga dengan isteri dekat pasar menjual ikan dan sayur. Dalam masa yang sama, saudara Khairi ni dia ada sangka menternak ikan patin. Ini membuktikan bahawa orang Melayu tidak memilih kerja, apatah lagi pemalas. Mereka sanggup buat apa saja demi mencari rezeki. Bahkan saya sendiri telah bertemu dengan ramai pemandu Grab dalam kalangan orang tua kita. Kagum saya dengan semangat dan kecekalan. Kita kerja yang sama, orang kata orang Melayu, orang Cina, rakyat Malaysia ni malas nak bekerja. Contohnya memotong rumput pada gaji RM100. Kenapa dia menetapkan gaji itu pada RM100 untuk orang Malaysia? Sebab apa? Keperluan dia untuk meneruskan kehidupan berkeluarga, dia perlukan bawa balik ke rumah RM100 satu hari. Datangnya warga Rohingya ni, dia masuk dia boleh buat RM70. Memanglah dia boleh buat RM70, dia jaga diri dia je. Lepas tu majikan mengatakan bagi Rohingya lagi bagus, lagi murah. Memanglah lagi murah ni, apa ni nak jadi bangsa Malaysia ni? Sebab dia perlukan 100. 70 dia gagal, dia tak cukup 30. Mana mungkin dia nak cukup RM70 dengan keadaan dia 6 orang satu keluarga satu rumah. Nak kata dia malas, tak ada malas. Dia perlukan satu kerjaya yang bukanlah kata setimpal dengan apa yang dia usahakan, sesuai dengan apa yang dia perlukan. Itu seperti yang dikatakan tadi yang terakhir, OKU juga di sini juga boleh bekerja. Mereka ada kemauan. Siapa cakap mereka memilih kerja? Ada yang kerja Grab. Ya di sini ramai ya teman-teman. Jadi macam itu, jangan samakan kita macam yang bekerja sini sebagai warga asing dengan warga tempatan. Karena orang di Malaysia ini banyak yang kena dibayarnya cukai dan macam-macam lagi lah ya. Tadi sudah dijelaskan gitu ya. Jadi beda dengan orang asing yang di sini ya, dapat uang antar balik kampung ya kan. Ada juga yang mengatakan orang asing rajin tiap-tiap hari bekerja, kalau orang Malaysia ada juga diambil cuti-cutinya. Nah ini lagi tak sama ya. Kalau orang Malaysia di sini dia ada keluarga, macam ada anak dia, ada bini dia, ada orang tuanya, ada juga urusan-urusan yang kena dibuat mereka ya. Jadi misalnya ada urusannya anaknya sakit tiba-tiba, mestilah ambil cuti kan. Misalnya ada lagi orang tuanya maaf hanya tiba-tiba entah kenapa-napa, mestilah diangkat cuti ya kan, mau tengok orang tuanya. Dan ada kepentingan-kepentingan yang lainnya juga ya teman-teman. Nah itu ya, bukan saja-saja mereka mau ambil cuti. Beda halnya kalau macam orang asing yang di sini ya kan. Di sini mereka sendiri-sendiri saja, orang tua dia, anaknya juga kan di kampung. Kalau misalnya apa-apa terjadi yang di kampung di sana, buat apa kita cuti di sini ya kan, tetap juga bekerja. Jadi macam itu ya, tidak sama kita dengan mereka. Jadi janganlah sama-samakan kenapa mereka memilih kerja, lebih suka kerja yang gajinya tinggi. Mestilah ya kan, siapa yang tidak mau gajinya lebih tinggi kita pilih daripada yang lebih rendah. Mungkin kalau orang asing itu ditanya pun, kamu mau gaji 2.000 atau yang 500? Mestilah cepat-cepat dia cakap gaji yang 2.000 ya kan. Itu ya teman-teman. Oke, nah ini kita lihat dulu orang-orang warga negara Malaysia yang boleh juga tahu kerja kelapa sawit, kerja di panas-panas. Siapa cakap tak ada? Jom kita tengok. Ada orang tanya, apa yang best sangat kerja di ladang ni? Sampai orang ajak pergi mana pun tak mau dah ni. Ngapa? Ni kau nak cerita. Dengar Malek. Ni pakcik ni. Pelepah ni. Kerja. Ya, tengok gini ni, beruri ni. Apa ada dalam ni? Dalam ni ada beras, susu, gula, Milo, baju baru, baju raya.
kasut, nasi lemak, roti canai, nasi Arab. Ha ni, semua duduk sini ni. Semua duduk dalam pelepah ni. Kau angkat. Ada orang tanya cara kait sawit. Cara kait sawit, bawa sabit pergi ladang sawit. Kait di ladang sawit. Bukan orang cabut kat sawit ni, hantar di rumah awak, kait di rumah awak. Kena pergi ladang sawit. Tu cara dia. Ya. Sampai ladang sawit, nampak. Masuk sabit sini, celah ni. Tarik ke bawah. Begitu. Mudah kan? Dah dapat dah cara. Tangan kau kebas ni tak habis lagi, nak balik dah. Tapi teringat kan orang minta cara nak kait sawit, kau tunjukkan lah kan cara dia. Cara dia kena datang dalam sawit. Bukan orang cabut kat sawit ni hantar ke rumah awak, kait di rumah awak, bukan. Ya. Semoga dapat membantu. Terima kasih. Allah Akbar bang. Berusaha bang. Jom buat orang tersenyum. Panas-panas kerja bang. Ni ada sikit hadiah untuk abang. Allah Akbar bang. Berusaha bang. Tak apa. Moga diluaskan sikit bang. Alright, terima kasih bang. Selamat bekerja bang. Ayah untuk abang. Panas-panas kerja. Kita minum sikit bang. Alright, kerja bang. Bang. Assalamualaikum. Untuk abang, panas-panas ni. Minum sikit air. Alright. Thank you bang. Bye-bye je lah abang motor. Selamat. Oke, nah tadi di video terakhir kita lihat boleh sama-sama ya. Ada juga tahu orang Malaysia yang kerja di kebun kelapa sawit. Tapi tadi tuh Pak Aci itu ya, kemungkinan Sari lihat walaupun dia kerja juga di sana, dia yang mempunyai ladang kelapa sawit itu ya teman-teman. Tapi beliau juga bekerja. Nah, rajin juga kan. Nah, ada lagi tadi juga kita boleh lihat kerja di panas-panas, buat jembatan ke tadi itu ya teman-teman. Dan juga yang kerja pos ya, mengantar-antar surat, juga kerja menjadi GrabFood. Itulah, siapa cakap tak ada kan? Iya teman-teman, gaji mereka itu tak sama walaupun kita sama-sama kerja di panas ya. Gitu ya teman-teman. Juga pesan-pesan kepada orang-orang yang bekerja datang daripada negara kita ya. Negara kita di sana, karena apa kita datang ke sini? Karena di negara kita sendiri itu susah, tak ada pekerjaan. Di sini kita sudah dibagi kerja di sini. Jadi kenalah kita kalau tak boleh berterima kasih, sepatutnya sangat-sangat bersyukur, berterima kasih. Kalian juga boleh dikasih peluang pekerjaan di sini. Sari lihat boleh di kampungnya itu boleh makan, boleh ada uang, boleh apa saja yang dibelikannya mau. Orang Malaysia di sini juga melayan kita kalau kita ikut cara budaya adab orang di sini. Mereka juga oke-oke saja kan. Betul teman-teman, bahkan ada juga orang Malaysia yang berkawan dengan warga asing. Kalau kita baik juga kepada mereka, mereka akan lebih ratus-ratus kali baik dengan kita. Tapi jangan sesekali kita buat yang tak bukan-bukan ya. Ini negara mereka. Nah, ini khususnya untuk orang Indonesia lah ya, karena Sari juga adalah orang Indonesia. Kalau datang ke Malaysia ini, yang TKI itu janganlah kita besar kepala ya. Ketika itu kita kena jaga adab di negara orang. Just bersyukur saja kalau kalian misalnya berat hati nih mengucapkan terima kasih gitu. Oke, so itu saja pesan Sari. So segitu aja video kali ini. Kalau kalian suka, klik tombol like-nya, komen. Buat teman-teman orang Malaysia, bagaimana tanggapan kalian? Boleh komen ya. Oke, so thank you for watching. See you on my next video. Miss Sari. Bye. Thank you. Thank you.